Betul. Yo wis. Beko pisang tu surang beko, Pak. Ndak pisang sakali dah? Ndak, pisang tu beko surang. Selamat menikmati. Yo, makasih. Yo. Mbak! Op! Ni, yo, Mak. Ko baa caro babatu makanan? Ko baa caro babuek makan ko? Iyo, tapi lai steril, steril, steril bakecekan tadi. Baa kok babuek makanan kami? Iyo, tantu lari dari aturan nan apo. Iyo, iko, ah, iko baa kok babatu nasi, ah. Baa caro makan ko babatu, ah? Iyo. Untuang ndak tamakan dek kami, antah lah barabuik, alai abuik kami makan kah? Iyo. Ah, baa pertanggungjawabannyo, baa? Ah, ko lah tamakan untuak iko, babatu, ah. Tapi, ah, baa kafe pisang higienis, steril, steril. Iyo. Ko contoh, eh. Kami tadi sebelum maanta kamari, kami pareso tu higienis. Higienis tu higienis, alasan. Higienis, baa higienis. Ko batu ko higienis ko? Ah, tu. Higienis tu. Ah, abuik wah, sapanjang antah abuik wah. Tu, ah. Ah, tu kan kami luluih, dah lah baralai abuik kami makan. Nah, kami sudah operasi usus buntu baru. Jan masuak lo batu ko kami baliak. Ah, beko ndak bisa kami buang aia gadang, sia nan manangguang jawab beko. Nah. Nyo sumbek beko. Ah, baa bantuak pertanggungjawaban, baa? Baa bantuak pertanggungjawaban dari pihak kafe, baa? Ah, baa bantuak bertanggung jawab, colah, baa. Colah, colah kami danga, colah. Colah. Kalau takah itu ndak namo kami bayar, kalau takah itu, ah. Batu nan kami makan. Ah, apo yang siko sagalo macam, ah? Ah, nan kami bayar itu, pelayanan, baa. Ah, ado masalah, Pak? Iko ndak ado masalah lai, iko lai ka mungkin abuik kami makan di dalam makanan. Pak, ko apo, Pak? Ah. Ah, tu, Pak. Batu, ya? Balangkang, Pak. Ya. Tu nan kami makan. Marailah, Pak sia? Ambo manajer. Ah, manajer, tolonglah. Agiah tahu ka. Baa, Mak, ya? Tadi pas maanta bersih dan higienis, ndak ado batu rambuik, ndak ado. Iyo, bersih dan higienis pas maanta. Iyo, bersih dan higienis. Ah, tu ah. Nan bersih higienis tu. Ah, tu namo lah. Ah, namo, tolonglah Pak tegur, tolonglah Pak tegur karyawan Apak saketek lah. Kok tamakan dek kami, ah, jadi. Iyo, jadi. Dak panjang karajo Apak ko. Iyo. Maanta kami ka rumah sakik. Cuman nan biaso ndak ado yang kajadian macam iko. Iyo, nan biaso ndak ado, bisuak labiah teliti Apak lai. A few moments later. Lai rusak CCTV siko. Iko, ha, ko bukti CCTV ah. Apak surang yang masuak batu, ko ah, masuak abuik kamari ah. Iko pencemaran nama baik kafe ko mah. Ko bisa dilaporkan ka polisi mah. Ide kawan awak tadi, Pak. Ide kawan awak tadi, Pak. Mamak bagi ide tadi mah. Ndak awak namo makan kamari. Ndak awak namo. Kini ndak paralu bacakak siko, ndak paralu bacarak baduo. Kini bayia makanan iko, tu pai jo siko lai. Bayia, bayia, bayia lai. Peti cash ndak ado, Pak. Iyo, ndak ado peti. Telepon polisi mah. Mak, gadaian ndak, Pak. Ndak ado jalan lain, Pak. Ndak ado jalan lain. Iyo, ndak ado tu dibayar. Bayia iko, tu pailah lai. Cuci piriang, Pak, cuci piriang. Ndak bisa, ndak tahu cuci piriang, ko pencemaran nama baik mah. Sudah dikalian makan batu.